ini awa ngiyifuna ikhabitjhi le mzala ngerehe khulu ngayo awa iye ngiyayithanda mara le ngiyathokoza yazi iphekwe ngubani ngumketshana wena asakhohlela into engapheli kwakhohlela batsho yini akusemgomane into le wena umgomane ngiyawazi mina umkhohlelo womgomane ngiyawazi lo uyarhuhliza nokuthanda njani nempotweni Feder umbona chinga ngekoloyini abuya chinga ngekoloyini aphethe inkotlelo iye umbonile indoda wakhe ihlezi ngekoloyini wena uzakuhlala phi awa abomahlangu abahlali nabantu ubaba lo ukhuluma isikhuwa wena abantwana bakhona bakhuluma isikhuwa ufazi akhona ukhuluma isikhuwa sekukhuluma isikhuwa awa abomahlangu ngeze bamuzwa abobaba napya abobaba bahlezi ngebandla bayagida kumnandreni uhlezi ngekoloyini ngoba uza kukhuluma thini awa idolo lameli ngiyazizwa namhlanje angiyokulala angiyobubona ubuthongo mzala